Шупашкар администрацийӗ виҫҫӗмӗш ҫул Уҫӑ хула проект ирттерет. Унпа килӗшӳллӗн хула пуҫлӑхӗсем бюджет укҫине мӗнле тӑкакланине, ҫитес вӑхӑтра мӗн тума палӑртнине каласа параҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем вара ҫак ӗҫсене витӗм кӳме пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 5 ҫулта 570 ытла ҫурт картишне вӗсен таврашӗнчи 280 ҫула юсанӑ. Паллах, ҫӗнетмеллисем татах пур, анчах та вӑхӑт та кирлӗ, бюджета та шайлаштармалла. Автомашина лартмалли вырӑнсем ӳснине палӑртмалла. Ҫакна машин хуҫисем туяҫҫӗ. Пухӑннисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Калӑпӑр, хулан ҫурҫӗр-хӗвел анӑҫ районӗнчи ҫӗнӗ микрорайонта пурӑнакансене ача сачӗпе шкул кирли канӑҫсӑрлантарать. Волжский 3 микрорайонта пӗлтӗр ача сачӗ уҫӑлнӑ. Шкул та пулӗ. Алексей Ладыков маршруткӑсене ҫитес вӑхӑтра пысӑкрах автобуссемпе улӑштарасси пирки каларӗ. Ҫавна май пӑкӑсенчен хӑтӑлма май пулӗ. Уҫӑ хула проектпа килӗшӳллӗн администраци ертӳҫисем Шупашкар аталанӑвне те сӳтсе явӗҫ.